panas, harap-harap tidak hujan lagi tenang. Sampai sia-sia. Dapat lebih ini. Pakai sini nih, ekspedisi di Papua. Ini belum sup. Ya enggak kepala. Aduh. Ya, 360 derajat. Kalau sudah pada makan, ini kasih minta ya, Pak. Sok. Ya, sok datang 3 orang nggak tuh? Yang saya nampak lah, sok minta.
itu. Allah lah mas, mungkin mas naik palut. Selamat datang orang yang mau sampai sampai. Udah sampai kesian. Si anu lah sampai dia punya apa tuh? Dia punya impian. Oke? Silakan datang sini dia bayar. Free saja. Oke, kita layan. Besar ikan dia. Makan orang. Ikan kap sama kan. Nama ada mahua. Bagus kun, mahua kun. Itu tuh. Kalau laki mahua lah. Kalau perempuan mahui. Mawi ya. Mahui. alah, hodonya nama tuh. Ah, kita sebut mahui. Kira lah nanti cakap lah. Si panas-panas dulu baru cakap. Nah, sekarang panas, harap-harap tidak hujan lah di petang. Ya. Lapar sudah kita. Ada makanan. Macam di New Zealand loh. Kerabau-kerabau di sini. Berapa kapal tadi hilang kan? Pangau putih sama Kita susah mau pikul. sekarang kita pikul. Oke, jalan. Terima kasih sama dia orang. Sekarang itu musim panas, lebih kurang 35 itu temperature. Tapi cuaca yang nampak bagus, yang tidak ada hujan lah.
nasib harap-harap tidak hujan lah. Apalagi sekarang kita sudah sampai di rumah Yus. Sekarang kita mau pergi itu tengok air terjun sana, terus pergi mandi. Nggak makan dulu baru mandi. Apalagi itu hari itu UMS sudah datang sini, camping sini, kau tengok sini, mau juara aja camping sini. Sekarang dia sekarang, ya, sekarang kita naik itu bukit. Kau tengok tu kasih tengok tu jalan dulu. Lihat. Nah ini kereta ikut kita, ini pun kita punya kereta. Tapi kalau tunggu lagi sana, jangan loh. Kalau sampai, lambat sudah. Kosong dah ni dengan Oh, ada orang yang dalam kereta. Setiap bulan jaga tuh. Jadi saya. Tidak, ini air merah. Oh ya, sini. Oren. Oren nggak? Posisi oren. Nah, jadi itu masih. Apa? Malam ini biasanya kan. Jadi apa macam kamu begini? I say, ada tak? Bukan ada plak, tapi sana aja, Pak. Saya ke sini. boleh bang, pakat dia sana bang. Ya. Ini beratnya. Berapa jauh lebih perjalanannya? Tahan lah. Ah, Udah lah, kita ambil satu lah. Oke. Tarik. Ada pisangnya. Richard, tunggu dulu. Wah, begitu. Usap. Jauh lah. 10 km sudah. Dia bilang safe lah. Ada, 5 motor, Pak. Habis kau pulang. Lah, ya juga. Tidak. Coba pulau 3 dia ada video ni. Banyak loh.
Tidak tepat. Lagi bagus minyak. Kita berada di hotel semua selepas mandi. Macam ni, mengecut semua. Tengok. Saya okey. Mengecut. Tadi, okey. Terus sekarang. Itu balakon saya dorang tu. Terapi saya di bawah. Itulah. Tengok, itu si Desi pun pura-pura. Yang semua ada tidak. Wait lang, may tanong na ako na